telekanalında haberler, studiyada Elmaz Ablâkimova. Selâm aleyküm ve şimdiki daqqağa böyle malümat. Keçken sutka devamında 404 adam koronavirustan tedaviylendi, 251 adamda bu hastalıq tasdıqlandı. Bu operativ ştabnıñ taze malümatı. Umumen, pandemiya başlağanından berli Qırımda 30 biñge yaqın adam hastalandı. Bir sutkada doquz adam vefat etti. Epidemiyağa qarşı keçirilgen tedbirler devam ete. Sergey Aksönov cemaat yerlerini ziyaret etkende maska taqmağa ve eki metrlik havfsızlıq mesafesini saqlamağa çağırdı. Ve yañı yuqma hastalıqqa qarşı küreşüvde vaktsinatsiya yardım eter. Esas vazifemiz, vaktsinatsiya keçirilgen vaqıt nevbetlerden qaçmaq. Aşılama yapmağa istegen adamlarnı çeşit vaqıtlarğa paylaştırmaq kerek. Eger poliklinikalar, hastahaneler boyunca ayrı şartlar kerek olsa, aqımlarnı bölmek ve ilâhre. Aytıñız, epsi yönelişler boyunca yardım etermiz. Umumen regionda 671 adam vefat etti, 24 biñden ziyade hasta tedaviylendi. Aman-aman 4000 grajdan ambulator tedaviylevde buluna. Fevralniñ birinece cumhuriyette qoşma olaraq 15 acele yardım brigadası tizilecek. Qışnıñ soñunace Qırım vaktsinatsiyanıñ 80 biñ dozasını elde etecekler. Qırımda koronavirusqa qarşı toplu vaktsinatsiya başlandı. Aşılamanı istegen Qırım sakinleri episi yaptıra bileler. Qaç kişi endi aşılama yaptılar ve vaktsinatsiya noqtaları ne yerde açılğanını aqta Sultane Seytakayeva tarif etecek. Aqmescitniñ ekinci poliklinikasında nevbet tizildi. Endi istegen kişi vaktsinatsiya yaptıra bileler. Aşılamaqtan evel ise mıtlaqa terapevt ekiminiñ qabulını keçmek ve anketanı toldurmaq kerek. Kovid 19 ile hastalandıñızmı? Yoq. İgor Logunov aşılama yaptırmaq içün birinciler sırasında yazıldı. Oña sançı eteler. Bu protsedura bir qaç saniye devam ete. Bundan soñ hasta yarım saat hastahanede buluna. Ekimler onıñ alını közeteler. Eki balam bar, dört torunım. Demek, er vaqıt aşılamalarnı yaptırmaq kerek. Ekinci sanlı poliklinikada eki kün devamında endi yüz yigirmiden ziyade adamğa aşılamalar yapıldı. İlâc ekige bölünip kirsetile, başında birinci komponent, üç aftadan soñ ekinci komponent. Allergiya komponentleri, adamnıñ sıcağı köterilgeni, hronik hastalar qozğaluvı, böyle allarda aşılama yapmaq mümkün degil. Loqsa ve emizdirgen qadınlarğa da vaktsinatsiya etilmesi yasaq. Üç kün sançı etilgen yerni sılatmaq olmay. Qıyın işler yapmaq, alkogol içimliklerni içmek ve saunağa barmaq mümkün degil. Böyle vaktsinatsiya noqtaları episi tibbiy müessiselerde açıldı. Bu sene devamında ealiniñ 60 fayızına aşılama yapmağa planlaştıralar, bu 800 biñden ziyade kişi. Bugünki künde biñden ziyade adamğa aşılama yapıldı, fevralniñ soñunace 86 biñ doza elde etmek planlaştırıla. Bugünki künde endi 8042 doza keldi. Vaktsinalarnı dekabr ayında ketirip başladılar. 3742 doza tıbbiy müessiselerge endi yetkizildi. Keçenleri da 4300 vaktsina ketirildi. Olar tıbbiy müessiselerge darqatıla. Qırım sakinleri aşılamalarğa yaşağan yerlerindeki poliklinikalarda ya da WhatsApp qabulhaneleri vastasınen yazıla bileler. Hatırlatamız, Qırımda koronavirustan miqyaslı vaktsinatsiya dekabrniñ on beşinde başlandı. Birinci nevbette aşılamalar acele tıbbiy yardım saasınıñ hadimlerine yapıldı. Sultaniye Seytakayeva, Ramazan Alivapov, Millet içün. Sergey Aksönov Qırım sakinlerini Cumhuriyet kününen hayırladı. 30 yıl evelsi Sovet Birliginde ilk referendum keçti. O vaqıt yarımada sakinleri muhtariyet ğayrıdan tiklenilüvi içün rey berdiler. Şu ğayege o zaman 93 saylavcı qol tuttılar. Qırım yolbaşçısı qayd etti ki, bayram birlikte quvet ve er bir adam cumhuriyet taqdirinde mesüliyetlik taşığanını hatırlata. Aslında bu Rusiye içün rey berüv edi, cumhuriyetimizni rus alemi orbitasında saqlap qaluv içün, Mazepa ve Banderanıñ ğayeviy mirasçılarınıñ kursuna qarşı. Qırımlılar öz fikirlerini bildirgenleri neticesinde tarihiy ceryannıñ teren qanuniyatları peyda oldı. Bu aqta em de eki Qırım referendumlarınıñ neticeleri aman-aman tolu şekilde bir olğanı şaatlıq ete. Referendumlar arasında 23 yıl keçse bile, 2014 senesi mart ayında Rusiye ile birleşmek içün rey berüvniñ 97 faizi fikir bildirdi. Qırım baariniñ ğalebesi Vatanğa yolumıznı yekünledi. Bu yol 1991 seneniñ yanvar ayında başlanğan edi. Saba erte Qırım parlamenti binasında bayram tedbirleri başlandı. Kiriş odada fotosergi açıldı. Bir ekspozitsiyada eki referendumnıñ vaqiaları birleştirildi. Adetince mebuslar Qırım baari aqqında hatırladılar. Bu yarımada Rusiye terkibine qaytarıluv içün çerik asırlıq küreşniñ neticesi oldı. Sıñırlanuvlar bayram keyfine tesir ettimi, yoqmı, bu aqta levhamıznı seyir etiñiz. Endi er kes alışqan ve atta bezgen şey, kirişte termometriya, dress-kodnıñ mecburiy atributları, maska ve qolçaqlar, atta mebuslıq şeadetnamesi talaplardan qurtarmay, bu şeyler bayramğa keder etmey. Divarlarda tafsilâtlı retrospektiva, 91 ve 14 seneleri, referendum, ana ve baba, Qırım baari. Вы знаете, любой, кто включит Крымский канал или Qırım kanalını ya da radiostantsiyasını qoşqan er bir adam ekspertlerniñ, referendumnıñ zamandaşı olğanlarnıñ ya da bizim künlerimizge onıñ tesirini duyğanlarnıñ sözlerini eşitir. Bu quvandıra. Sovet Birliginde tamam qırımlılar referendum keçirilüvi aqqında normanı qullanıp, ilk sefer devir talaplarına seslendiler. Bu künü 91-nci ve 2014-nci senelerini qıyaslaylar. Nezaketli adamlarğa abide qoyu qırmızı tüste çiçeklernen töşeldi. Sessiya zalında havfsız mesafe prezidium iştirakçileriniñ muabbetligini eksiltmey. Я счастлив тем, Qırım taqdirini belgilegen referendumlarda eki kere iştirak etkenimden özümni bahtlı sayam. Ve zal böyle bahtlı yüzlernen toldı. Mına tekrarlanmaz tarihiy parlamentniñ terkibi. Şimdi saçları çalarğan o vaqıt 30 yıl evelsi tamam bu adamlar. Qırım muhtariyetiniñ temelini yaratqan adamlar. Şimdi de episi tuvğan yerimizge fayda ketireler. Oca Anatoliy Kubışkin kovidten qorçalağan eksklüziv vaktsina üzerinde çalıştı. 91 sene yanvar ayını tünevinki vaqialar kibi hatırlay. Тогда были очень молоды. O zaman pek yaş edik. Men eñ yaşlardan biri edim. Bu acayip tecribe edi. Mebuslar işine biz bütün küçümizni berdik. Dostlaşmağa istemegen qomşular tibbiy maska yerine maskarad maskasını çıqarğanlar alâ da hatalarını añlamaylar ğaliba. Bunıñ tasdıqlavı yaqında qabul etilgen Rusiyege qarşı til qanunı. Endi Kiyev öz areketleriniñ hulâsalarını çıqarsın. Yarımadanıñ taqdirini qırımlılar özleri çıqaralar. Böyle edi ve böyle olacaq. Выбор народа Halqnıñ saylavı pek ciddiy qarar sayıla. Qırım mebusları içün bayram prezidiumı bu em de büyük işke azırlıqtır. Tezden parlamentariyler endi mında qaytıp işlerini devam etecekler. Fevral ayında yañı yılda birinci sessiya keçecek. Belki bu çağıruvnı da onlarca yıllar keçken soñ hatırlarlar. Qırım toprağı er vaqıt ayırıla. Onıñ içün meşaqatlar er vaqıt çoq ola. Güzel Mambetova, Taras Brezitskiy, Alim Seydaliyev, Millet içün. Qırım etnografiya müzeyinde Qırım Cumhuriyeti kününe bağışlanğan Toplaymız, saqlaymız, ögrenemiz adlı sergi açıldı. Taqdim etilgenler arasında eñ meraqlı eksponatlar aqqında Davut Çakalov tarif ete. Qırım etnografiya müzeyi Cumhuriyetimizniñ yaşdaşı demek mümkün. O 1992 sene tesis etildi. Taqdim etilgen kollektsiyanıñ esas qısmı Qırım sakinlerine bahşış etildi. Böyleliknen müzey toplamına, misal olaraq, qırımtatar qave filcanlarınıñ zarfları qoşuldı. Zarflar bar, biz olarnı mında köremiz. Bu filigran zarflar. Yani bu qırımtatarlarnıñ quyumcılığına ait şeyler. Qırım çingeneleri de bu işnen oğraşa edi. Mında em de müzeyge yarımadanıñ sakinleri ve musafirleri tarafından bahşış etilgen şeyler taqdim etildi. Bu keçken sene keçirilgen aktsiya edi. Biz meraqlı qumğan köre bilemiz. Bu 19 asırda baqırdan yasalğan savut qırımtatarlar arasında keniş darqalğan edi. Bu aqta küçük yazı malümat taşıy. Toplaymız, saqlaymız, ögrenemiz adlı sergi martnıñ 21-nece çalışacaq. İstegenler episi müzeyge kelip, yarımada tarihınıñ qısmına toquna bileler. Bu künü sıñırlanuvlar sebebinden toplu tedbirler lâğu etilgenine baqmadan, bayram episi qırımlılarnı birleştire ve tarihnı millet yaratqanını aqqında hatırlata. Davut Çakalov, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Qırımda qışlıq boğdaynıñ 90 faizi filis attı. Bu aqta Köy hocalıq vezirliginiñ matbuat hızmetinde haber ettiler. İdarede qayd ettiler ki, mütehassıslar ekilgen meydanlarnı közetteler. Olarnıñ malümatına köre, Canköy, İslâm Terek, Qurman, Yedi Quyu, Seyitler, Aqmescit ve İçki rayonlarında eklenüvlerniñ 50 faizdan ziyadesi yahşı öse. Bu aqta bizim nevbetteki levhamız. Qarnen örtülgen Qırım tarlaları acayip, amma siyrek olğan manzaradır. Beyaz yorğan, tabiy sıcaq bergen qattır. O, ösümliklerni qorçalay. Qarnıñ bir santimetri ayazlarnı bir gradusqa yeksilте. Şimdi yarımadanıñ ekseriy qısmı böyle körüne. Seyitler rayonına ise qış masalı kelmedi. Mında daa qar yağmadı, amma ayazlar duyula. Böyle alda qışlıq boğdaynıñ bir qısmı qura bile. Nadari Konosov Seyitler rayonında çalışqan fermacı. O, 250 gektar yerde saçılğan boğday tarlasını baqa. Ekilgen vaqıt yer quru edi, amma şimdi dımlıq yeterli. Bundan soñ ne olacağını bilmeymiz. Eger ava yahşı olsa, 35, 40 tsentner bereket toplarmız. Rusiyeniñ çoqusı rayonlarında 100% filis attı. Bürtükli aşlıqlar yahşı alda. Fermacılar bereket yahşı olması içün azot kübresini qullanalar. Keçken senege baqqanda, işimiz yahşı kete. Sivaşqa yaqın yerde biraz artta qalğan rayonlar bar, amma olarnı çezmek mümkün. Yılbaştan evel ava sıcaq olğanı sebebinden episi hocalıqlarğa tevsiyeler berildi. Eküvler pek yahşı öseyata. Cumhuriyette 535 biñ gektar qışlıq boğday ekildi. Canköy, İslâm Terek, Qurman, Yedi Quyu, Seyitler, Aqmescit ve İçki rayonlarında eküvlerniñ 50 fayızdan ziyadesi yahşı öse. Demek, bereket yahşı olmasını beklemek mümkün. Davut Çahalov, Elmaz Ablakimova, Sultaniye Sitakayeva, Asan İbragimov ve Aziz Nimetullayev Millet içün. Canköyniñ merkeziy acele tibbiy yardım podstantsiyasında tamirat yarı-yarığa yekünlendi. Bir sutka devamında müessiseniñ tibbiy hadimleri 200ge yaqın muracaatlarnı qabul eteler. Yañı korpus açılğan soñ da ziyade hastalarğa yardım köstereler. Bu deñişmeler aqqında bizim levhamız. Olga Şvab acele tibbiy yardım stantsiyasında 20 yıldan berli çalışa. O, endi yañartılğan bölük açıluvını sabırsızlıqnen bekley. Emin, endi kösterilgen hızmetlerniñ keyfiyeti de yükselir. Со всеми трудностями справлялись. Biz episi ağırlıqlarnı küçümiz olğanı qadar yeñdik, amma ne zaman er şey standartlarğa uyğun olacağını bekledik. De sıcaq suv yoq edi, de ilâclar saqlanılması içün yer yetişmey edi. Bu yerde atta eñ ağır hastalar acele yardımnı elde ete bileler. Bu yerde atta eñ ağır hastalar acele yardımnı elde ete bileler. Şimdilik ise yañı arabalar yardım etti. Yahşı ki, arabalar parkı 2014 seneniñ soñunda yañartılıp başlandı. Elektrikağa qoşula, irintiler qızdırıla. Er vaqıt talıq, kislorod apparatı. Podstantsiya özü 7 odadan ibaret. Bu ordinator ve dispetçer odaları, sanuzel, ilâclar saqlanıluvı ve raatlanuv içün odalar. Bu yerde feldşerler birinci çañğace nefes keçire bileler. Это медицинская, медицина. Tibbiy panel onı atta yuvmaq mümkün. Qomşu odada ise qurucılar sılavnen oğraşalar. Asılı tavanlar montaj etilüvine azırlıq işler alıp barıla. Kapital tamiratnı federal maqsatlı programma boyunca keçireler. Здание 53 года постройки. Bu 53 seneniñ binası. Bu yerde tamirat keçirilmedi. Ne divar, ne de tavan. Tamir işlerini 2020 seneniñ soñunda başladılar ve pek çoq şey yapıp yetiştirdiler. Mütehassıs aytqanına köre, Canköyde acele tibbiy yardım bölüklerini federal standartlarğa yetkizmege tırışalar. 29 podstantsiya kapital tamir etilecek soñki obyektlerden biri. Episi işlerni baarde bitirmege planlaştıralar. Bundan soñ daa bir acele tibbiy yardım stantsiyası qurulıp başlaycaq. O şeerniñ merkezinde yerleşecek. Davut Çahalov, Diana Bekmambetova, Arsen Fukala, telekanal Millet, Canköy. Korona devrinde biz ekimlerni qaramanlar dep adlamağa alıştıq ve bu aslında böyle. Biz Qırım tibbiycileri aqqında levhalar tsiklini devam etemiz. Bugün aileviy ekim Radife Zekiriyeva ile tanış olmağa teklif etemiz. O, Seyitler rayonınıñ Listvennaya köy ambulatoriyasında çalışa. Er kün o hastalarğa yardım köstermek içün bir qaç kilometrlik yol keçe. Ekim emegi aqta bizim levhamız. Çekimlerimiz vaqtında alçaq göñülli ekim bizim diqqatımıznı emşirege keçire. Mına menim yardımcım Yelena İvanovna. Onı da kösteriñiz dep elinen köstere. Men bu işni bir özüm becermeyim. Listvennaya köyüniñ ambulatoriyasında eki emşire, temizleyici ve bütün etrafqa birden bir ekim, Radife Zekiriyayeva çalışalar. Doktorımız pek keñ yürekli, er kesniñ qasevetini çeke, hastalarğa telefon aça, sıcağı köterilgenlernen bağlana. 20 yıldan ziyade Radife hanım bütün etrafta yaşağanlarnıñ sağlığını qorçalay. Hastalar muracaat etken birinci idare. Adam koronavirus ya da ORVİ hastalığına oğrağanı belli degil. Onıñ siñirleri qozğadımı ya da bir yeri ağırtamı? Er kesni qabul ete, bir kimseni qaytarmay. Hastalandım, qan basımım sekire. Şimdi keldim, yüregim urulğanını duyam. Bir ap berdiler, kardiogramma çıqardılar. Er kim yahşı çalışa. Yekâne ve qıymetli mütehassısqa qomşu köylerden adamlar aşıqa. Listvennaya köyüne Biy Ğazı, Qızıl Körpe ve Rus Biy Ğazı köylerinden keleler. Umumen eki biñden ziyade adam. Statsionarda yatqanlar da bar. O pek diqqatlı qadın, er vaqıt diñley, baqa. O em de Alihkeç köyünde qabul ete, üylegece anda çağıruvlarğa bara, üyleden soñ mında qayta. Yarım kün Listvennaya köyünde, yarım kün Alikkeç köyünde, anda ekinci ambulatoriya. Olarnıñ arası beş kilometr, bu er künlik yol. Esasen cayav, eger araba rastkelse, onı toqtata. Yağmur, qar, ne olsa da, sen episi bir cayav ketesiñ. Bu seniñ işiñ, adamlarğa yardım etmek kerek. Bir yerden başqa yerge, çağıruvdan çağıruvğa, köyden köyge, er yerde bekleyler, işanalar ve ümüt eteler. Ekim yardım eter. Tek ekimniñ özüne kim yardım eter? Yarım yıl evelsi Radife Zekeryayeva özü koronavirus hastalığını keçirdi. Tanış alâmetler, sınalğan tedaviylev usulları. Ekim yeñdi. İşten ketecek oldım, glavnıy vraç yibermedi. Yoq, yoq, doktorlar yoq. Mına episi почти, mına bunday qarasam, 80% medrabotnikler episi hastalandı. Özünden de ziyade tuvğanlarınıñ sağlığı aqqında qasevetlene. Evde qadınnı onıñ qorantası bekley, eki qızı, ömür arqadaşı ve torunı. Selâm, Gülnaz, men keldim. Selâm aleyküm. Qaydaysıñ? Nişe, kofe budiş? A, pişir aysa qay bir. Fetislâm Kişveyev, Elmaz Ablakimova, Aziz Nimetullayev, Millet içün, Seyitler rayonı. Bugün Qırımda keçirilgen birinci referendum, onıñ neticeleri ve emiyeti Bez obmana adlı tok-şouda muzakere etilecek, aqşam saat sekizde Millet telekanalında qaçırmañız. Şimdiki daqqağa bu haberlerniñ episi edi, kelecek yayınımıznı qaçırmañız.